Вітаначкі, мінскі мантажны хасла на сувязі і мінскі мантажны. А серьезно? У нас сёння рамонт бытавой тэхнікі. Перастала працаваць наша пасудамыйка, а дакладнее, напэўна, прагарэў тэн, таму што пачало выбіваць што? ПАА. БАА. Микробы попали. Не, прыладу ахоўнага адключэння. І мы зараз паспрабуем тэн Микробы замяніць. Вось мы яго набылі, зараз паспрабуем замяніць. Посудомийка не працює. Виявляє заборону. О-о-о, маю оборону. О-о-о, маю оборону. Мінскі монтажны хазёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. Пішацца безтурботна 2 дні супынілася. Так, невялічкая рэмарачка. Той тэн, што я паказваў у відэа, ён не падыходзіць, таму што я замаўляю яго па інтэрнэту, і так атрымалася, што да гэтай мадэлі ён не ідзе. Таму прыйшлося яго узяць, з'езджаць, замяніць і дадаць крышачку грошай і набыць вось такі вось тэн, у якім, ну, сам тэн стаіць і помпа. Ён неразборны. Зараз будзем усталёўваць. Будем ставить новый мотор. Угу. Той не падышоў. Угу. Каб спачатку штосьці адрамантаваць, трэба гэтае штосьці разабраць, бо няспраўны тэн будзе даскону выбіваць абарону. О-о-о, маю абарону. Мінскі монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. Пішацца безтурботна 2 дні супынілася. Каб добра у чымсьці разбірацца, з гэтым трэба добра кахацца, бо няма такога простага закону, каб не выбівала абарону. О-о-о, маю абарону. Мінскі монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. Пішацца безтурботна 2 дні супынілася. Каб твая справа не ператварылася ў лайно, тое, што разабраўся, бяры як было. І дзякуй Кіргофу, і дзякуй Богу, што выбіла абарону. О-о-о, маю абарону. Мінскі монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. Пішацца безтурботна 2 дні супынілася. Свет леноты перамог, але што рабіць, калі хочаш у камфорце быць, і каб цябе не праглынала стома і не адпрацавала дэфабарона. О-о-о, маю абарона. Мінскі монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. І жыццё безтурботна 2 дні супынілася. Монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. І жыццё безтурботна 2 дні супынілася. Монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. І жыццё безтурботна 2 дні супынілася. Мінскі монтажны хасёнак і яго мамка і татка спяшаюцца выправіць тое, што зламілася, бо без посудамыйкі абрыдла ўсё ладка. І жыццё безтурботна 2 дні супынілася. Ну что, ваши ставки? У нас все атрымалася. Да, вы смотрите, что у нас все отломалось, и вообще все починили, и теперь она работает. И все, и все, и все. Быстро, быстро и быстро и быстро. Адзьё. Адьё. Стаўце дыфабарону ў сваю кватэру. ПАА ці дыфаўтамат. Бо, як вы бачыце, дзякуючы яму, нічога дрэннага з намі не здарылася, проста адключылася пасудамыйка. А так бы ёсць верагоднасць, што магло каго-небудзь і забіць. Так? Угу. Бо лепей няхай адпрацуе дыфабарона, чым вас адпрацуюць у морзе. А вон и сяду. Видите, здесь циферки. Сколько воды надо на его, сколько воды там нальется. И будем считать. Три, два, один, два, три.